lmakla, ur ẓriɣ ara. Joshua. Yuli wass, yuli wass, ṣbaḥ lxir yakk fell-awen. Attan 6:30 yeɛni. Mi bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer yiḍes. Akka fell-am Isabelle. No. Kate, kker. No. What do you mean no? Kker fell-am. Ha-tt-aya, yebda-d ugris. Ad d-ibeddu usemmiḍ. Ad ruḥent ar lakul ad swejdent iman-nsent, umbeɛd ad bduɣ la journée-inu. Muqel-iyi-d kan. Aẓ akkin, Isabelle. Isabelle, Isabelle. Ad tesɛugguneḍ lkulli. Nice. How dare you disobey me, Coraline? Okay, no, wait, wait. No, banana. Banana. Wait, banana. No, banana. Banana. Bala teqqar, acu teqqareḍ? Hza ɣer-d. Ha-tt-ah nekkini latay-inu. Takemmuct-agi kemseɣ akkagi. Ok. S leɛqel. Takemmuct-agi kemseɣ akkagi. D aɣrum-nni n yirden i d-xedmeɣ s ttmer. Joshua, Joshua, close the door behind you, please. Come on. Good job. Ha-t-ah tṣebḥit, voilà, toujours, toujours, toujours c'est la même routine. Tekkreḍ taṣebḥit akkagi wakken ad tawiḍ igerdan ar lakul. Umbeɛd dikent, deg ad uɣaleɣ s axxam. Hi, morning. Come on. Deg ad uɣaleɣ s axxam. Voilà, ad rnuɣ akk lecɣal-iw nekkini, ilaq-iyi ad ten-fakkeɣ. Toujours kif kif. D acu nekkini lakul zdat uxxam kan. Yella, atah, ffɣeɣ-d seg uxxam, ad lḥuɣ waḥed, ẓriɣ ara, une minute, dqiqa n tikli. 6 mars, yeɛni c'est rapidement, mbeɛd kit ad makiɣ cwiya, ad ffɣeɣ dagi, yeɛni belxef, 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 ulac akk tinna zeɛma s leɛqel, s leɛqel, atah, sfuɣeɣ-t irkelli. Dinna, yerna ad ṭṭfeɣ. Mazal kan wagi. Yeɛni, ad wen-d-iniɣ nekk acebbub-iw rqiq mliḥ, mliḥ, ad t-ferqeɣ ɣef rebɛa iberdan. Ad t-id-iniɣ irkelli. La pompe moringa. Llan sin imeḍqan dagi ḥemmleɣ ad qḍuɣ, di Lidl neɣ di Asda. Llan ttawin-d leḥwayeǧ am ackifent. Bɣiɣ ad lhiɣ deg iman-iw cwiya. Akken teẓram, wid ur yessinen ara, bdiɣ régime-inu, sneqseɣ 15 kilu. D waṭas i ilaq ad lhuɣ deg iman-iw. Ilaq ad nwet ddunit-agi s rrkel. Atan aɛebbuḍ-agi. Ma yettwaliɣ iman-iw ɣer la vidéo, qqareɣ-as ay zzix-iw acḥal zureɣ. Mais ḍeɛfeɣ tura, zik oui, zureɣ. Ẓriɣ wacu la kummerma-agi yellan ass-agi dagi. Ilaq-iyi, xaṭer tura tiḥdayin meqqrit, zemrent ciṭuḥ i yiman-nsent. Tameqqrant-nni yekkes ccɣel-is. Tamecṭuḥt-nni mazal tamecṭuḥt-nni xaṭer cucufeɣ-as, ilaq ad d-lhuɣ deg-s. Mais umbeɛd dikint ad partagiɣ yid-wen, yid-kent, i wigad ara yebɣun ad d-rnun afud i tmetti-nsen. Ahat iɛreq-asen d acu ara xedmen, ur ilaq ara. Ur ilaq ara annect-agi toujours dagi di lmux-nneɣ, ma tdisidiḍ-d lḥaǧa ad tt-txedmeḍ. Ilaq kan bnadem ad yettkel ɣef yiman-is. Ad s-yini, nekkini zemreɣ ad xedmeɣ cci-agi. C'est possible. Akka, c'est possible. Xaṭer ma yella kra bnadem ur yeɛriḍ ara, ur iẓerr ara ma yella kra ad yizmir neɣ xaṭi. Ma yella kra yexṣer bnadem, yezmer lḥal ad iɛiwed, ayɣer ur yettɛawad ara? Ula di tmetti-nneɣ, ula di ṣṣura-nneɣ nekkni, xaṭer ma nettwali yella d acu ixuṣṣen deg-neɣ. Ma yella kra yiwen drus ur yeɛǧib ara yiman-is, yella ttawil, yella ttawil ad iruḥ ad yexdem sport, ad yessenqes lmakla, ur ẓriɣ ara, d waṭas n leḥwayeǧ i wakken ad yettumel i ddunit, ad yels lqecc-is iɛeǧben, u ad yettmuqul iman-is, mazal-it meẓẓi, ad muqleɣ iman-iw ɣer lemri-agi, ad s-iniɣ mazal-iyi meẓẓiyeɣ u mazal-iyi cebḥeɣ. Bac ad rreɣ lemri-agi ar umkan-is. Ḥemmleɣ taḥanut-agi, qqaren-as Next. Nitni deg les manteaux. Ata amek i teffeɣ Kahina toujours akkagi. Voilà, ḥemmleɣ tibarṭunin-agi, mack-itent. Xaṭer nekkini ḥemmleɣ ad ttruḥuɣ ɣer camping, sɛiɣ yiwet d taxuxit. Amack-itt mliḥ mliḥ. Sɛiɣ am tbarṭut-agi. Yeɛni, lmagazin-agi Next sɛan llebsa amack-iten yeɛni. Tura kam triku-agi iɛǧeb-iyi. N lqecc. D acu ara d-aɣeɣ i ccetwa-agi? Ad t-id-xedmeɣ spécialement. Ad kent-id-xedmeɣ le défilé de mode n llebsa. Yeɛni taftilt-agi kan i d-yesbanen bien. Ruḥeɣ-d ar dagi xaṭer sɛiɣ, c'est un ami, mmi-s yessaweḍ aseggas. Mack-itent tigad-agi. Lhant. Sawa tigad-agi. Atah les parfums i tessexdam, yeɛni Next, ur ɣlay ara mliḥ. Daɣen telha rriḥa-ines, tesɛa rriḥa mack-itt. Ḥwaǧeɣ les shampoings, fukken-iyi les shampoings i teḥdayin. Servi latay a madame, des shampoings. Et voilà, it's a TRESemmé. Yelha i ucebbub, yeɛni, wagi ssexdamen, yeɛni, deg les salons de coiffure. Aql-i uɣaleɣ-d, ruḥeɣ ɣer Lidl. Serseɣ akk wigad-agi ɣer wexxam, ruḥeɣ ad awiɣ tiḥdayin, mbeɛd ad xedmeɣ imensi. Texneq-iyi snesla-agi, ur d-tban ara yakk, amzun ur tt-lsiɣ ara. Teẓram d acu kerheɣ? Kerheɣ lqeḍyan, kerheɣ iceṭṭiḍen. Hi everybody, oggi vi preparo lasagne. Bɣiɣ ad hedreɣ s tṭelyanit. Oggi vi preparo lasagne. For today's recipe, I'm gonna make you guys lasagna. It's easy, easy, easy recipe for the kids, especially if you are always busy at work. So we need a frying pan, frying pan d lmeqli, vegetable oil, and we need onion and garlic. Of course, this is lasagna, lasagne, lasagne. S trumit lasagne. Waqila akkagi, mais s teglizit lasagna. Lasagne. Ma yella kra s tṭelyanit, lasagne. Lliɣ ad neqlu ciṭuḥ n lebṣel-agi. Mbeɛd ad sfehmeɣ kan ciṭ ciṭ akk deg-sen, yeɛni ulac la vidéo-agi ad tɛeṭṭel. Mi d-yeqla yakk wigi, ad kupiɣ. Mi d-yeqla yakk wigi, ad rreɣ wigi, mbeɛd ad rreɣ aksum-nni yeẓden. This, in English, it's a meat mince. Ma yella kra s teqbaylit, aksum yeẓden. Ma yella kra s tṭelyanit, carne macinata. Carne macinata. Ilaq ad t-tesɣureḍ akkagi. Ah, naɛam. Kate! No, d nnuba n Isabel. Ini-as Kate, Isabel, ini-as d nnuba-w ad waliɣ la télé. Syagi. Iya, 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 iya. Ini-as d nnuba-w ad waliɣ la télé. Nnuba ad waliɣ la télé. Atan xemɛas ṭumaṭic-nni. So for a finishing touch, we need a parsley. S teqbaylit d lmeɛdnus. Ya, s lǧiha-agi axir ad tt-id-twalim akken ilaq. Atta. I la béchamel xedmeɣ taɣenǧawt-agi tameqqrant, la margarine-agi, ad tili teččur, u ad xedmeɣ rebɛa tɣenǧawin n lfarina. Yiwet, d snat, tlata, rebɛa. Lfarina-nni tura ad xedmeɣ ayefki-agi. Hataya, ad xedmeɣ rebɛa n wigad-agi, wakken kan yeɛni ad tɛum la béchamel. Ilaq ad ten-rewwiɣ akkagi arma yefsi, ha? Tura ad s-zewreɣ qbel akkagi. Dagi, la lasagne-agi neɣ isem-is s trumit. Mbeɛd ad s-rnuɣ wagi akkagi. Aksum-agi yeẓḍen la sauce-agi. Akkagi kan, mačči arma tqeɛɛed irkelli. Déjà lliɣ ceɛleɣ-as i lfur. Daɣen toujours kif kif nxeddem akkagi. Ha-tt-a lasagna i d-xedmeɣ. D taxfifant kan, yeɛni, ur tettaṭṭaf ara afus aṭas. U daɣen ḥemmlen-tt igerdan. Tura ad tt-id-ferqeɣ. Ad awiɣ i teḥdayin-iw ad ččent qbel, ala xaṭer ilaq-asent ad ruḥent ad ṭṭsent zik ɣef 7, ilaq-asent ad kecment usu. Aql-i wwḍeɣ-d ɣer taggara n tedwilt-agi. Ma yella ka teɛǧeb-iken tedwilt-agi, ǧǧet-d les commentaires-nwen ddaw tedwilt-agi. Ḥawla, ḥawla les j'aime daɣen, akked d usuzzer i wakken ad taweḍ ɣer wigad ur yessinen ara, akken la chaîne-inu ad timɣur, d waṭas n tedwilin i d-iteddun i kunwi, i wigad i yi-ḥemmlen, ula d nekk ḥemmleɣ-ken.